Теперь смотрим на сам образ этого ярого мумина, который, пройдя через все европейские, кафирские инстанции, попросил у тех самых европейцев убежище и вдобавок возмущается, что у чеченцев, критикующих арабизацию, нет критики в адрес европейцев. Он пытается доказать, что арабизация нам не страшна, что у чеченцев всё в порядке и зря они беспокоятся по этому поводу. Но именно через религию ислам нас и арабизируют, недорогой ты наш мумин, как бы нам сложно не было это принимать. А русские, которых якобы не критикуют те, кто против арабизации, принимают в этом деле самое непосредственное и даже главное участие. Бисмиллах. Арабизация оьшуш яций, арабизация ян гӀерташ буй бохуш болу нах бац тхуна. Шуна хаийла, уьш цхьа, вай цхьа Ӏаьрбо валарна сагатдеш вац. Вай цхьанна меттехь ца Ӏалла, вай Ӏаьрбо хила дезаш ду. Вай уггар хьалха бусалбанаш а долуш, вай нохчий хила дезаш ду боху вай, вай Ӏаьржа лар а деш. Делахь, маржан Ӏиттарш еш а волу шуна, нохчи ву бохуш, кху Европехь тӀаьхьарчу чӀогӀа берш бу уьш тхуна. Ну, шуна цкъа а хезар дац шуна цара русифизаций, европизаций, америкизаций олуш тхуна. Именно динца долу хӀума ахь дахь, о, шу Ӏаьрбоша тардала гӀерташ ду, ну, арабизаци оьшуш яц шуна, дуьйцу цара. ТӀаккха цу наха хӀун до хаьий шуна? Цхьа хан яьллачу хенахь, начале хьан ца олу цара шаьш бусалбанаш ду а бохуш, валлахӀи, вайн гина масалш ду кху Европера. Цхьа ши-кхо шо а дойлийти, подписчикаш вовшах ма кхетта, уьш дӀабуьйлу-кх тхуна. Элчан суннатан лебуьйлу шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан хьадисашна лебуьйлу уьш тхуна, АллахӀан лебуьйлу уьш тхуна. Уьш Делан мостагӀий хуьлу царах тхуна, дин чу аравелла тхуна. Цундела, вежарий, цу наха Ӏеха ма ло тхуна. Шайн хьагой а юмаш дуьйцуш болу наха, хаийла, цхьанна нохчис, вай нохчийн къоман сийна сагатдеш бац шу. Сагатдеш велахь, хӀокху дуьненан пайда мел боьлча лелаш хӀуманаш хӀума ца олу цара. Европейцах тарвелча хӀума ца олу цара, гӀазкхашка тарвелча хӀума ца олу цара. Именно хьо элчанах цхьа жима тарвала воллой, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сподвижниках хьо тарвала воллой, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха ца ала буьйлу-кх уьш тхуна.